bravi bravi fate iode domani la salita da vecchia e lo passa vicino perchè l'arco si foglia tutti e due vai i tribolini tu guarda a me non guarda la strada dritta dritta fa la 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 della destra e la fa adesso fa della me a me a me a me saluta raffaele ciao ciao